بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Azul fell-awen. Ansuf yes-wen. Ay aytma, ay yessetma, ay imezdaɣ n tɣiwant n Ferɛun, akken ma tellam, anda ma tellam, s lferḥ d ameqqran ara mlaleɣ did-wen abrid nnaṭnin deg ugraw-ayi Ferɛun News. Ferɛun News, akken teẓrim, d agraw ameqqran deg Facebook deg tɣiwant-nneɣ, yuɣal d ṭṭaq i xilla yimezdaɣ n tɣiwant-nneɣ i d-icejbawen zzi-s, ama deg tmurt, ama berra i tmurt, i yeɣriben-nneɣ, yessaɛelmen lexbarat n tmurt u ttekksen lxiq s wayen i d-nettɛeddil, s wayen i d-nezzuzur zzi-s. Qbel kan ad beddleɣ tameslayt, ad d-nesmekti belli gma-tneɣ Izem Ɛebdelḥaq yellan ussan iɛeddan, deg yiḍelli, uqbel, yella d imḍebber ugraw-ayi Ferɛun News, ǧǧiɣ-t-id, yeɛni, d imḍebber deg leɣyab-iw, ɛla kulli ḥal sɛiɣ ccɣel, yella d acu i yi-ṭṭfen n wayen iɛeddan. Atan irra-d lamana i bab-is, yuɣal-d Ferɛun News almi d afus-iw. Ad s-iniɣ aɛṭik ṣṣaḥa, iqdec, inɛettab fell-as deg wayen iɛeddan. Tanemmirt d tameqqrant, isɛedda-d azal ahat n ccher uwac did-wen. Ɣur-i kan kra n temsal bɣiɣ ad tent-id-bedreɣ i wakken ara ikemmel ugraw Ferɛun News akken iwata lḥal. Axaṭer xilla yemdanen i d-ittɛawaden, qqaren-d agraw-ayi-inek atan ikmaṣi itteffeɣ i yiswi-ines. Bac ad nerr tamacint ar ubrid-is, nenna-d ad neqqel ami d iswi i d-nexdem legrup-ayi. I wacu i d-xedmeɣ Ferɛun News? Deg tazwara nniɣ-d Ferɛun News, semmaɣ-as Ferɛun News. Ferɛun ay d isem, qesdeɣ-d taɣiwant, News d lexbarat. D agraw ara d-ijemɛen kra yellan lexbarat, kra umaynut, isallen yellan deg tɣiwant-nneɣ. Ihi taggara-yi xilla lɛibad zzuzuren-d ayen ufan kan, ayen yellan ixeṭṭa akk i Ferɛun. Qqlen ttaken même ṛṛay-nsen kan, ami yeqqel, yeɛni, iččur d ṛṛay, yeqqel legrup-ayi iččur d ṛṛay. Kter isallen, kter wayen i ḥwaǧen imasladen, les membres i d-ikecmen ɣer ɣur-s. Ihi, ay aytma, ilaq ad nuɣal ɣer yiswi n Ferɛun News. Deg wass-a d tasawent, ur nettsamaḥ ara ad d-iɛeddi wayen ixeṭṭan f la commune-nneɣ. Win yesɛan kra f la commune-nneɣ, d isallen, d iɣeblan n imezdaɣ n tɣiwant n Ferɛun, ad d-nejbed idles-nneɣ, ad d-nejbed ccexṣiyat, yeɛni irgazen neɣ tulawin i d-iǧǧan later-nsen deg la commune-nneɣ, imusnawen-nneɣ, les sportifs-nneɣ, inaẓuren-nneɣ, imukan-in d acu i nesɛa, d acu i d-nettaǧǧa deg tmurt-nneɣ, d acu s wacu ara nzuxx ɣer tmura tiberraniyin. Ma llan leḥwayeǧ ad nettgi, ulamma ma la d ṛṛay akked tektiwin nnaṭnin, mada bihum, kul yiwen ad d-ixdem ṛṛay-is deg la page-is, mačči ɣer Ferɛun News ara ɣ-t-id-iceyyeɛ. Llan daɣen-nni ttḥibbin, saḥ kan ad ɣ-d-ceyyeɛen ttṣawer-nsen, ad d-iceyyeɛ les photos personnelles, neɣ souvenir netta d umeddakel-is, neɣ ad tt-id-iceyyeɛ ɣer dayini. Wayi, Ferɛun News ur mexdum ara i wakken-nni. Mexdum i lḥaǧa seg wacu ara d-sfayden merra imezdaɣ. Wac lfayda i yesɛa umezdaɣ ur k-nessin ara, a win ad d-iceyyɛen tteswira-ines ɣer din, d wac lmeɛna? Tura ma la tteswira-yini texdem zzi-s lḥaǧa n lejdid, yesnulfa-d ḥedd akka i lḥaǧa d ajdid, neɣ i ḥedd iḥya tajaddit, neɣ lḥaǧa n umkan, lpiyizaj n tmurt-nneɣ. Allahumma barik. Ma la ad d-iruḥ kan yiwen akka ad d-iṣewwer ɣer lḥiṭ, ad d-iṣewwer ɣer ṭṭamubil, neɣ netta d umeddakel-is, neɣ ad d-iṣewwer ḥedd imehbal n tɣiwant-nneɣ, neɣ ad d-iceyyeɛ, wayi ur yesɛi ara lmeɛna, ayetma, deg wass-a d tasawent ur nqebbel ara leḥwayeǧ-ayini. Lḥaǧa nnaṭnin daɣenni, f winat deg wasmi ibda ugraw-a, akken tɛelmem, ttḥadareɣ mliḥ, mliḥ ur ttɛeddileɣ ara ddiyana. Malgré nekk i ttdeyneɣ d ccix n lǧameɛ, en même temps d ccix n likul, meɛna ttḥadareɣ ur d-xeddmeɣ ara ddin, parce que tamsalt n ddin kul yiwen amek i tt-iẓẓar, ma lɛibad ur llin ara d'accord akkit 100%, ur bɣiɣ ara ad d-ɛelleɣ lḥaǧa s wacu ara d-tekker dinna nettmirgam wa nettnaɣ, nekki madam iswi-inu bɣiɣ ad d-sdakleɣ, ur ttɛeddileɣ ara lḥaǧa ara iferqen, xedmeɣ-d lgrup, semmaɣ-as Islam Ferɛun. Win iḥwaǧen lḥaǧa n ddin, l'islam, ad t-iceyyeɛ ɣer dinna. Win ibɣan ad ixdem tasertit daɣen, illa lgrup n tsertit, n ssiyasa, n politique. Win ibɣan ad ixdem lkristianizm, neɣ ad izuzzer lekfar, neɣ lkuminizm, neɣ yesɛa tiktiwin-agi, llan les groupes daɣen, xilla, Allah ibarek, ad iruḥ ad iceyyeɛ ɣur-sen. Wayi, lgrup-ayi mačči wakken i mexdum. Lwaḥi, d winna, yiwet n lḥaǧa daɣen-nni rumarkin-tt medden, qqaren-d iqewwa usenqed itthuddun. Ay aytma, ur nezmir ara yeɛni ad d-nini awal lɛali, teẓrim lḥaǧa ur wen-teɛjib ara, txulef ṛṛay-nnun, fket-d ṛṛay-nnun s wawal lɛali, tzemreḍ ad tiniḍ lḥaǧa-yi nekki ur lliɣ ara d'accord, lḥaǧa-yi nekk ẓẓareɣ-tt akka, mačči akka, s wawal lɛali, s leqder, alma nettmirgam, alma nettemsexṣar bac ad d-ikteb yiwen, ur ilha ara wakka, neẓẓar, akk ad tkecmeɣ les groupes, yeɛni les Européens, les Américains, anda i yewweḍ, yeɛni, tterbiya-nsen, lehḍra-nsen, ad naf, yeɛni, nebɛed fell-asen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Iwacu d-neqqar ara awal lɛali? Iwacu i nessenqad direct ɣur-k ddar? Iwacu d-nettɛeddil ara lḥaǧa lɛali n tmurt-nneɣ? Iwacu d-nettbeyyin ara ayen lɛali? Toujours neẓẓar iman-nneɣ meḥqurit, neẓẓar-d kra ur nelli, ɣur-k ddar kan. Nessenqad, asenqed-nni uhuddu mačči d win ibennun. Deg wass-a d tasawent ihi, win ara iẓren, iceyyeɛ-d kra ur d-iɛedda ara, c'est que ixulef iswi, ixulef le but n le groupe-ayini. Uma mɣir annect-ayini, kulci mreḥba s yes, ɣelḍ-ayini. Nekkini ur lliɣ ara d atribalist, ur lliɣ ara d raciste, tudrin akk i ɣur-i d taddart-iw. Imdanen akk n tɣiwant-nneɣ ɣur-i d aytma, ur sɛiɣ ara akk racisme ɣer kra n yiwen, yerna tessnem-iyi. Ad nḥader daɣenni ayen n diri, ayen ixulfen, yeɛni lmujtamaɛ-nneɣ, lmujtamaɛ-nneɣ d imselmen akkit daɣenni, ufan ad nḥader ad tili ciṭuḥ n leḥya, ad tili ciṭuḥ n lḥecma, ur d-nxeddmet ara ttṣawer n diri, ur d-nxeddmet ara, ur d-nreggmet ara, ur d-nessexṣaret ara. Ilaq ad nali ciṭuḥ, ad nessali ciṭuḥ n niveau. Tura annect-a, ɛla kulli ḥal, ḥaca, mačči akkit, yeɛni, imasladen, les membres akk akka immugen, meɛna llan kra, saɛa, saɛa, ssefqaɛen-aɣ déjà d ayen i yi-ssefqɛen nekki uqbel, d ayen i yessefqɛen gma-tneɣ Ɛebdelḥeq. Les critiques-nni d rregmat-nni, ssefqaɛen-tt mliḥ, mliḥ. Xaṭer nekni aytma, nusa-d ɣer da, c'est des volontaires. Nusa-d ad nexdem fi sabilillah, nebɣa ad nexdem lxir i tɣiwant-nneɣ, i yimezdaɣ n tɣiwant-nneɣ. Ur ɣ-ittxelliṣ ḥedd, ur nxeddem ni i ddula, neɣ i uparti-hin, neɣ i ccaf-ihin, neɣ nxeddem, nebɣa ad nexdem lxir, mačči d ḥedd i ɣ-d-iceyyɛen akken ayen wa xilli nwan ttwaceyyɛen, d ḥedd iqqar-as la campagne électorale, kul yiwen d acu i d-iɛell deg lbal-is, nekni annect-a akk i t-nxeṭṭa-yas. Ur ɣ-ittxelliṣ ḥedd, nxeddem volontaire, mada bina ad ɣ-tefkem afus, ad ɣ-tefkem, ad ɣ-tɛiwnem s wawal lɛali. Win akk umi ur tezmireḍ ad txedmeḍ lxir, umwa kan ur xeddem ara ccer. Umwa kan awal lɛali ad ɣ-d-ikkurajin bac ad nkemmel. Mačči d rregmat neɣ d asenqed-nni i tthuddun akkenni. Ihi, d tiyi i d timsal i bɣiɣ ad d-ssutreɣ. Ncallah ad nemɛawan takkit, ilaq ad ɣ-tefkem afus. Nenna-d, yiwen ufus weḥd-s ur yettceqqir ara, ilaq, Ferɛun News yeḥwaǧ-iken, kunwi teḥwaǧem-tt. Kra yili wen tura, lḥemdulillah, yeɛni tella la technologie, télécommunication ayini, les portables sɛan akk medden 3G, 4G, isehel akk ccɣel, yeɛni ma win yebɣan ad d-ifk afus. Ayen d yeẓra lḥaǧa deg tɣiwant-nneɣ telha, ad isseɛlem s yes aytma-s akkit, d ayen isehlen, ṣewwer-itt-id, tceyɛeḍ-t-id, ad tesfaydeḍ kečč u ad sfayden akk waytma-k. Ur ttɛassam ara kan d acu ad d-ixdem Ccix Musa weḥd-s. Nekki d axeddam am nekk am kunwi. Ur ttestifeɣ ara, sɛiɣ izmer ḥal ad ɣibeɣ, izmer ḥal ad nehlekeɣ, izmer ḥal sɛiɣ ccɣel, izmer ḥal lliɣ deg teswiɛt ça va pas. Ur ttkalayet ara fell-i kan d acu ad xedmeɣ. N'importe quel yiwen izmer ad d-ixdem, izmer ad d-yaru, izmer ad d-iṣewwer, izmer ad d-iceyyeɛ. Ur ttraǧut ara kan zzi d acu ara d-xedmeɣ. Ilaq ad nemɛawan afus deg ufus. Ihi, d tiyi i d timsal i bɣiɣ ad awen-d-ssiwḍeɣ deg umeslay-ini, samḥet-iyi ma ṭewleɣ fell-awen. Nenna-d ɣas nemneɛ akka leḥwayeǧ, mbeɛd ketbeɣ daɣen ad d-aruɣ lqanun, ayen i d-nniɣ akk akka ad t-id-ketbeɣ, u ad t-id-ɛellqeɣ deg la première page, sɛiɣ l'épingle, ur yettḥerrik ara. Ad yuɣal yiwen ɣer din, ad t-iɣer yiwen, ad iẓer d acu n leqwanen n legrup, ma ulac legrup ur nesɛi ara lqanun s wacu iteddu. Ḥaca nekni ur t-nṭebbiq ara. Deg wass-a d tasawent, ncallah ad t-nṭebbeq. Ihi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, aɛṭikum ṣṣaḥa, ṣṣaḥa ṣṣḥur-nwen, ar timlilit. Bqaw ɛla xir.